sa paghurang mo sa pag-retired mo sa pagiging teacher. Kamusta naman po ato sir? Thank you so much sa sobrang nakalog. Kuwan to sir, sobrang na-appreciate ko to sa bio. Wow. Sending love. Thank you. Yeah. Your student. Aldo. My message. Ano sir, sorry sir sa pagiging bad students naman sir minsan. Pero, ano naman ko sir, nagbago na kami sir, nagbago na kami. Una kasi dakal na kami sir, nataransay mo sir. And then, thank you sir sa pagiging second father, para first father na ika sir eh. And sana sir, ano gusto mo sa sir na pagiging second father mo sir. Hindi ka magbago sir, yun lang po. Thank you sir. Thank you. Hi, Kish. Sorry for everything, sir. Thank you palagi. Mag-miss ka namin, sir. Yeah, I will miss you too. Sir, palit tayo. Kaning na kanina talaga ako. Sir, iba po. Thank you, sir. Thank you sa lahat. Sir, ang wala man. Thank you, sir. Amo talaga sir. Baro ba yun? Yes. Sir, nagkura ako sa bago. Okay lang yan. Thank you. Ay! Thank you, sir. I love you so much. Thank you, love you. Ano message mo? Sir, thank you sa amin sir sa paliburan ko sir. Mm. Ano po, pero payabang ko na may kasama rin. Sige po. Kaya ba ako man ka mo? Thank you. Hi, sir. Thank Hi. you sa amin. Then, sana talaga mabalyuan na kami ay steam. Hi, sir. Ako muna ngayon. Aba si Jam muna kaya. Thank you so much, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome, sir. We love you so much. Thank you. Yap. Hi sir. Sa wakas. Thank you po sa lahat. You're welcome. Ama, sabi mo. Thank you, sir. Laki mo. Yes, Kennedy. Baka makuha pa rin. Thank you. Thank you. Thank you. Naparos na nga ni. Kennedy. Mapakal pala na din. Palit tayo, sir. Yeah. Thank you. Yeah, may na. Thank you. Thank you. Makikasir. Thank you. Ayoko na. Pauno? Subago po yung mga malayo. Wala din. Hi. Sir. Thank you. Oh, thank you too. Oh. Sir, feeling ko may minis mo. Ay, oo din. Oo din. Yung ingay mo lang. Ay. Ay. Sir, hindi kami kibaluan ako siya. Oh, thank you. Pag ako sir. Thank you. Thank you for everything, sir. Happy birthday. My team shakies. Happy birthday to you. Eh. Ayaw mo magpalit? Palit ba siya? Thank you.
Thank you. Yeah. Thank you.